Kebono kiriya, kebo bai chwng sekjakya. 1967 salni simi mo moto, mo chirikhokmani tabukbo chwng narwgwi tongo. Boni bagwi agini TUJS, tabukni INPT dopha jokhon khulugwi tongphuru, bo vote o bwswk percentage vote mankha, abono uansukyawi bo choba khainani sob somoino tiyar tongo. Bini oro jara neta tongnairok, chwngno onek somoyo dalal hwno, dalal. Bichandra Jamatia hwnwi borok khoroksa, bo naile BJP naile CPM ni dalal wngna. Bo emon bhabe kok sao, INPT mane dalal. Bini bwkhao tamo nangjakha? INPT ni dalal hwnwi je Bichandra sanai, nwng saboni dalal? Bijoy Rangkholno dalal hwno no? Bijoy Rangkhol general seat tinta no ST swnamwi. TUJS no nwng dalal hwno? Je TUJS ni choba bai tini chwng oro bachawi Dukmali hatio Khumulwng kaisa chikonsa rajdhani, ekta capital ADC ni khlai tongo. Je TUJS INPT ni andolon bai hajar hajar ekor jaga chwng kiphilwi mankha. Je TUJS ni andolon bai, choba bai ADC amchaini lokho lokho buini bwsarok twrwk twrwk nokhorwi ma thangkha. Abo ki dalal? Dalal sabo? Jara chengra kok sawi, jara tatal kok sawi, jara sudu khomota no hamjaknairok, borok se dalal. Jara dalal sabo? Jara sudu bumung simi khaina muchungnai neta, netri, ani bumung ang kaisa khai phunuknai. Nini bumungni bagwi nini dol prochar khaina nangya, buini dol se prochar khaina, kubui kubui no nwng samung tangnai hinkhe. Aborok se dalal. Boni bagwi tinini chini tamo dabi tong oro? ADC no dakti dakti chongmari ma khlainai. Tangwi khlaiya? Biplab Deb bai NC Debbarmani bisingo kaham khe kok chaplaijakya kho. Seat seklai tongkho. Boni bagwi tini election khailaiya. 2019 May maso duita oro Lok Sabha nirbachon kha duita seat ni. Poschim Tripura bai Purbo Tripura ni. Thik no, a jorao Bubagrani dol nirbachono chongmari o jitiliya. Khajani takhuk tei bukhuk song, norok hisab khaidi naikha. IPFT bo alada, BJP bo alada. Chini kungthai elaka, bara elaka o, Tiprasa elaka o tam nukjakha. Sotkora 70% vote BJP no bo riliya, IPFT no bo riliya. Jar karone tabuk borok ek khai bachanani himpano se thansa khe borok Himanta Biswa Sarma bai koyek din age Guwahati o ekjak neta thangwi nai Bijoy Utsob ni bumung rwi Bodoland o thangphuru borok asugwi kok pailai phailaijak. BJP IPFT jutungnai, a sara tei kunu lama kwrwi. Bubagrano somoi nosto khlainani bagwi, INPT no somoi nosto khlainani bagwi, mo BJP bai IPFT sorkar phaimani pore Bijoy Kumar Rangkhal, Jagadish Debbarma orthat INPT bai pas pas bar asukha. Tamoni bagwi? Chwngno somoi nosto khlainani bagwi. Jeta 2018 o omo hai khlaiwi last o khe BJP no thang saikha na. Norok jodi onyo rajnoitik dol bai, onyo ancholik dol bai jodi atat wngkha khe, chwng IPFT lai BJP bai wngya hinwi sikriwi borok bai simi atat ma khlaikha. Aphuru sajak, norok seat ni bagwi ta uanadi, norok chwngno seat kom ridi, hai phano chwng bai atat wngdi. Tamo wngkha tabuk, seat kom naharwi MLA atjon wngkha, je dol imang phano uansugwi manya, ei BJP 10 jona MLA wngwi thangkha. Ei 10 jona MLA rok 3 bosor wngkha, tinta kok Bidhan Sabha bachai saliya. Rampodo thangkaino thuo totra pungwi. Atul Debbarma tringno hamjakya, MLA ekta kok saya, bwskang khe waisa doctor hwnwi rijak. Chini NC Debbarma hoito boyos kongwi thuo. O Ramchandra Ghat ni Prashanto song. Borok pono thangwi thuilaio, chwrai chikon chikon pono thangwi thuilaio. Tamni bagwi rohor nokno tini ekta kok sarakya, yango bai sabainai, ADC nirbachon dakti dakti ma khainai, ma khainai, yo IPFT rok. Tangwi tabuk norok khai dabi khaiya. Jeta o jorao mutei kendro sorkar separate oro state rinani kunu prostab se kwrwi kha. Nini jekhane modality committee, high power modality committee khawoi Tripura o tin char bar Home Department ni borok phaiwi nono oro 125 Amendment Act khlainai more power according to joto department ADC no rinai 44 ta seat wngnai. Tai soi jona hwnkhe Rajyapal ni nominated wngnai, o election age no khaijaknai, mane khaiya pha khoroboi chiri khogerok tangwi niral wng thangkha. Abo buda corona, Kendro Sorkar jodi no krishi bill, krishi bill khai ta Bharat borsho uttal, 26 January Delhi o Lal Kela o tamnai saimaya. Abo jodi bill pass khai tongma hwnkhe, nini oroni ADC ni 125 Amendment Act tangwi pass khaimaya, tang khlaimaya, tang election khaimaya, chini jara tini kok senep saka, 243 ta Bihar, Madhya Pradesh, birat songkot, aroni uponirbachon wngkha assembly o. Nini Kashmir, aroni Purosabha nirbachon theke suru khlaiwi Haryana, jotto jaga nangkha. Nini rajyoni, nini hasteni gana Assamni Boro Territorial Council o pono wngkha, ar ani oro khe tangwi nangkhaya. Khairikya, o 2019 ni hisab khainaio, survey khaikha. Sorkari ebong besorkari bhabe survey khaikha, tabuk election khaikhai BJP IPFT harinai. Onek toiri khlai tongo takhurok. Onek toiri khlai tongo. Rang bai, bike bahini, tarpore nangkha khai silaini besorkari gunda bahini yago silai yapharwi election o seknani bagwi bo borok toyar wng tongo. Kintu takhuk song, chwng orono tonglainai, Jirania o vote gonana o INPT bubagrani dol rok bujak kha bo, butharjak kha bo, jurkai sekjak kha bo. Amo twi jodi hinkhai Tripura rajyoni chehara kintu onyo rokom wngnai. Yakar glak, yakar glak. Nangkha hwnkhe thwi koso bainai, aswk suja khe chwngno ta nukdi, hajani takhuk song. Boni bagwino tini chwng sana muchungo, ei je special recruitment drive, boro manijak, tamo kok saya norok? Sakala thaisingo, Forest Department o 275 ta post, Chief Minister bai Chief Secretary soi khai tlang thanglaikha. Doptorni montri saimaya. Abo tamo karon? 69 jona GT bai UGT, PGT tlangkha. Chini montri rok saimaya. Koyek din age, ei je dui ek din age tam tlangkha. Agriculture o tlang thangkha. Bwswk 58 ta, 58 ta post chakri tlangkha. Sabo tlangnai borok sorkar ekta committee khlai rwkha, supet. Supet ekta tamni bono private company hai kaiwi borok kaisa abono Society for Entrepreneurship Development ekta society to songstha daityo rwi borok se tab chakri tlangnai. Montri saimaliya, MLA saimaliya, ani local ni Mondol saimaliya, bibhagiyo saimaliya, ei je supet, bo se tabuk chakri tlang sinai. Sabo chakri tlangnai, sabo ST no rinai, ST kwrwi, khorok bwswk manani kok tongmani. Oro chini borok khorok bwswk manani kok tongmani. 16 jona, 18 jona. Kintu riliya ble. Tangwi daityo naya. Tangwi daityo naya norok. 6939 নিয়মিত এবং অনিয়মিত কর্মচারী নিয়োগ করা হয়েছে এই 33 মাসে। Chwng manthai bwswk, ST rok bwswk manthai tong, ekottre 2165. A jaga khorok bwswk tong, Khumulwng elaka khorok bwswk chakri mankha, Joynagar elaka khorok bwswk chakri mankha. Takarjala Bidhan Sabha Kendro khorok bwswk chakri mankha. 6939. Ei je chakri tlang thani, bahai khe chini borokno nwng chakri tlang liya? Tamo chini onnai? Tamo onnai tong chini? Khajani takhuk tei bukhuk chong, tini chakri tlangjak liya. Diner por din chini borok attohottani lamao thangkha, bekarrok, kwbangma bekar tini attohotta khlai tongo tabuk, chakri maliya. Income source kwrwi kha, kunu bebsa banijyo kwrwi, block o block o thangkhe durniti, block o thangkhe durniti, sub zonal, zonal todonto sothik bhabe khlai kha hwnkhe prochur porimane RD department ni box culvert theke shuru khlaiwi, nini mini deep tubewell theke shuru khlaiwi, somosto lamani mission mode, je somosto it buma bomani, jekhane 10 kilometer, a jaga ordek 5 kilometer, tai 5 kilometer ni it gwlwk gwlwk khe monogwi chai khibaikha. Durniti, bahai khe unnoti wngnai, bahai khe chini durniti wngsinai Tiprasa elaka. Charidike lama thangkha kwbai kwbai, kichik, school o master kwrwi kha, sara elaka, pahar elaka master kwrwi. মাননীয় শিক্ষামন্ত্রীকে আমি বলেছিলাম, রতন দা, আপনি দেখুন, যে সমস্ত ট্রাইবাল এলাকার, যে সমস্ত উপজাতি এলাকার বিদ্যালয়, ককবরক মাস্টার, তাদেরকে আপনি যেখানে অককবরক, মানে ককবরক ভাষা জানে না, সে সমস্ত এলাকাতে আপনি ট্রান্সফার করেছেন। Mo Khumulwng gana ginini joto school ni twma bwrwi twma chwla Kokborok master no emon bhabe rohorkha, Dugli, Jirania, Rani Bazar, somosto elaka, sara Tripura ni ekoi obostha khlai rikha. Yang pahar kha khali, sara pahar elaka no khali khai tonikha. English medium school khulokha. Odur odur sita Radhacharan Debbarma songrok ADC elaka no English medium khulogwi rikha. English medium bolte o agini je master borok simi se je English maya bono sarikha, nwngno phwrwnggradi. Omo hai khe chwngno o private English medium bo kasunani bagwi emon bhabe chokranto khlai tongkha. Boni bagwi Tiprasa amchaini sikkhani obostha belai kheno hamya. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tei buphuru hamsinai, tei buphuru chwng kaham twi ma nungsinai, twi ma nungya. Tabuk bo chwng Facebook o naikhe, WhatsApp naikhe, jagai jagai chini Tiprasa media rok kosto khlai himwi thanglaio, bai bai thanglaio, borok chwngno phunugwi kono hari tamung tongbaikha. Chwng asa khlaimani, mo 35 maso, mo 3 bosoro kisa sale poriborton wngno. Agi Manik Sarkar khlailiya phano, o Gada Charan song khlailiya phano, tabule ontoto NC Charan song khlaino. Hwnba NC ba not correct, bo tai se bejor le. Member ba jebhabe khom, khom kai kok sao. Naile mane a member ba never sing thangsi ble. 375 jona kombol bago sudu Asrambari elaka o. Aro simi da kwchangma phaikhe taklai. Tei onno jaga kwchang ya na da? Tamo abo? Nini abo tamo ja? Tamo sani ni mokol kekla abo? TUKS no dui bak khai rikha. TNEA hwnwi nai, rang no kamai, rang no kamai, ekjon transfer khe 5000 gulli maro. School tole tong, master kwda kwrwi abang naina kokya. TUKS bad, Inqilab Zindabad, TUKS bad. Wngkha na ble, tao khe Gita Rani bad ya, Gita Rani se wngna nangnai. Nangkha khe Gita Rani CM wngnai. O jaga thang sogwi laikha. Khomotani lobh, khomota lobhni bagwi je songstha, 1968 salni simi je TUKS jatiyotabadi ekta dolno chubai phaimani, tini a TUKS no tini dongso khairikha. Bahai khe tongmani aro borok, bahai khe sorkar tikinai, borokni khoroksa TNA ni neta ano koyek din age ma saka, mo kwtal kwtal elected, selected buya, age tamo elected buya, selected chairman member rok ba, pa, chwng sorkar tuknani bagwi rang rinai rokno sida hai, bongni hai, o yakni guti bai se bak khe tlang thang le, sini siniliya tabuk borok, sinina se nailiya. Borokni abo borok thang soi khe ba, sabo durniti khlai, sabo rangsa, nwng da sa ang. Nini dolni bo rangsa ma ba, nwng bo sable. Salnwi saltham, rajani salsa se rajani aro malaina thangmani Sukla Charan. Sukla Charan no sepra khitab le waitseno 47 bai tangma hai khe tang kha le. Mebar ba. Birthday o 9 lakh, Kalbari o 29 lakh. 50 taka se rang kwrwi a borokni, o rang borokni phaikha. A durniti sabo khlai, sabo durniti khlai. CBI bai romna nangnai. Khajani takhuk tei bukhuk song. Saliya tongsinai, bukhuk bondo khaisinai. Sai thangnai, sawi phaikha, agami dino bo sanai, bwskango sanai. Dophano ma mwthangnai. Dophano ma mwthangnai. Norok saimaliya phano, norokni montri tai 2 bosor tongnani bagwi, norok je oro bukhugo sellotape bai rijak tong phano, chini bukhuk sellotape bai rijak ya. Chini bukhuk, chini khogwino tongnai. Bo se chini kubui. Tini jodi chini khok ya khai, helicopter nongkhorwi, bikhaiwi, Biswajit Debbarmani nogo thangwi, bihikno 5 lakh tei offer kaisa rida rikhamu. Rida rikhamu. Sudu chini khomma bai. Taibo apotti tongo. Je bororok ani Bru rokno refugee hinwi Kanchanpuro toniya hinwi jara andolon khainai Nagorik Suraksha Monchoni ei gunda bahini rok, police rok bai, police rok bai criminal borok, criminal. Pinak to tangno maya, ebong je romnai rok, je aro dukhu manai rok, nogo thang thangwi rang kunui riyo. Rinani kok ya le? Ugroponthi bai police koklaiwi, ugroponthi thwikha, saimankha abo sidai Monpuni omuk parani, omuk pharani bwsla. Bono rang dari mano norok age. Aro tabuk thwinai Nishikanta Das no thangwi nai. Rang bo rwyo, chakri bo rwyo. Abo bumtwi jat sala. Abo bumtwi jat andolon, abo bumtwi jat ain. Ba bumtwi jat biplob. Thik ase, biplob, nwng thikno biplob. Boroni biplob mane ainani biplob. Bangladesh ni biplob. Bangladesh ni phainai mophol kaimani silai Mohanpur thangwi naio. তুমিও বাঙাল, আমিও বাঙাল। মানে বাংলাদেশ, তুমি বাংলাদেশি, আমি বাংলাদেশি। ভালো করে তো তরমুজ লাগাইছে, বাহ। Mongol kono thangkha. Ai, ang abono somalochona khaina muchungya. Tamo thok rina bagwi nwng tlang bono? Tamo thok riya dino? Are Jisu Khristo achaimani Christmas, nini aro kwthar, nini kwthar church o jori tlang thangkhai, Jisu Khristo boro achaikha, Jisu Khristo ni bani kok si sana ble. Bole bini sorkar tamo khaikha, se sorkar tongkha. Bible amtwi to tong. Tamo abo, tamo abo dhormo no bikriti khlaina? Tamo abo? Soiglak, Ishwar soiglak, Kaitor soiglak. Kubui khe kubui jaga tongdi. Abiyang abo thangni aro baser dhan, baser chal pholek bhalo kore khaon jai, baser biscuit koron jai, baser omuk koron jai, bas lagao, bas koro. Are, nwng sana nangba? Chwng jokhon bera rawi, bera wawi ceiling rok riphuru Biplab Deb ni kok je chwng bera wa. Kono kok thik si kwrwi kha bini. Tamo khe dolsa chiri khokha. Biplab hotao, Tripura bachao. Biplab hotao, rajyo bachao. Agi khe bam hotao, Tripura bachao. Taka bam hotao liya. Biplab hotao. Sabo chiri khok, ang da nwng. Bini MLA rok, bini Biplab ni dol rok. Bono yam, bono khe thangwi nai, bono khe thangwi nai tamo khaikha, buphang sumsai tongkha, Biplab babu, আপনার দল চিৎকার করলেও আপনি চিন্তা করেন না, আমরা আছি না, আমরা একটু ভালো করে দেখেন। Bujkha de, yang le ek puani jagani allotment si rimanya, yakhe khambu rijak. Je je borokni kha jaga tongnai rok, jotono dorkhasto ribai de, nangno allotment ribainai. Khorok bwswk mankha, kani bwswk mankha, kwtal khai UPA government ni amalo je patta rimani pore tai ride rijak kha. Tabuk porjonto ride rikha. Rimani ya takhurok. Boni bagwino phaidi nokhordi. Norok bai chwng takbo ready. Somosto ancholik rajnoitik dol thansa khlaiwi ADC no rokha khainani bagwi chwng ready tongo sacrifice khainani. Himmot tongkhai yakar side, yakarwi phaide, phunuk ride, Biplab Deb no sai phaide, nwng ano onnai bhabe ani Tiprasani backlog no ses khaikhe nwng onnai bhabe ADC o o phatarni wanjwi jara durnitibas TCS officer no tabuk oro tabuk punarbason rikha ADC o. ADC o punarbason rikha, je borokni chakri pai thangkha 2 bosor age, a borokno oro asugwi toni rikha. Tamni bagwi bini kunu wanana kwrwikha, bo durniti khai phano bini chakri kwrwi. Durnitibas, o Agartala ni officer no tubui tabuk oro asugwi rikha. Kwbangma scheme abo tai paharo thangliya, zonal o thangliya, sub zonal o thangliya, abo oro mang jotono kwchai tongwi bai khe khajani tabuk tei bukhuk. Boni bagwino election khaina dorkar. Tini bo ichha khaikeno, ichha tongnaino moto double engine. Double engine khe cholima kaisa alada. Agi khe chini oro single engine cholimani. Tao khe double engine. Kendro bo BJP, rajyo bo BJP. Hothat khe saikha, Monu Soilengka, Lalsora, Laldenga twi, aingo Singlung porjonto, Mizoram porjonto je tabuk jatiyo sorok 44A highway je lama wngmani, abono bo bukhuk phirok riwi direct tabuk tubui wanjwi elaka twi darikha. Ayang twi jodi phaikha hwnkhe Tiprasa elakani jotto Tiprasa rok nini Jampui Hill ni simi chengwi nini Khumulwngo phainani buini bwlwng kaiyawi chini oro phaimanani lama khaimani no tini lama phirok rikha. Tamoni sarthoni bagwi chwng aswk lakh lakh bororok dabi khai tongkha, chini borokni nok swbaijakha, chini borokni khetoni tanjak buphang tanjak baikha, lama khlaina hwnwi. Bono compensation riliya, rang riliya, othocho wanjwi rok khai loge loge no o affidavit khai omo ani jaga, এখানে আমি দীর্ঘ 12 বছর, 25 বছর, 30 বছর ঠাকুর দাদার আমল থেকে আমরা এখানে ছিলাম। Haikhe affidavit khai rima bai se bongno khai compensation lakh lakh rang rikha o railway hai, othocho chini borok riliya. Chini borok riliya, deprive khlaikha. Aro chini Chakma takhuk song, aro jara chini Bru takhuk song, Tripura takhuk song, borok tini deprive. A deprive ni bagwi se borok chinta khaikha. Ayang twi phano jodi jatiyo sorok thangkha hwnkhe, bebsa banijyo khainani, phainani, thanani, laisunani, aroni chwrairok je develop mane lekha pora khlai maya tongmani, borok kisale unnoti wngnani hwnma se. Tamkha Kumarghat o thangwi nai map tep naiwi Biplab Deb thangkha, thangwi saka, aro wanjwi rok thang sakya, mondol tondol thang sakya. Acha thik ache, eta hoito na, Nitin Gadkari no sawi a bukhuk onyo digi phirok ri rikha. Nainela, nini development, nini unnoti ni bagwi hingke borok bwswk jorti kasui man. Nini unnoti ni bagwi norok bwswk kasui man. Othocho chini borok aro hoite deprive wngkha. Nok khibjak, buphang tanjak, kheto nosto wngjak, ayang twi tei lama thangliya. Boni bagwi saka, a lama ayang twi thangna nangnai. Chwng raji da tong? Chwng raji mangnai. Kintu chwng o rajniti neta rok hai. Chwng raji da tong? Khe bui, chwng amtwi hiriya rok. Chwng raji da tong? Khe chwng salute rimani ya nokno kintu. Chini amtwi agi kwrwi. Nini Samacharan Tripura no keno Jamatia, Rabindra Rama song, Drauriang song simi chwng andolon khe phemani. Ke bono chwng siri khokya. Chwng je dabi kha bono hi, hi chwng siri khogwi miya. Chwng obo, o, tamni bono, Narendra Modi haiya. Khajani takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi no chwng tini belai kheno chwng bwkhao dukhu nango. Tini sobcheye tai kaisa chwngno norok saide man, saide man bai current, oro current, ta current bai choli tong chini bai. Current mane electrical, power department. O power department tamo khaika, ei Biplab Deb sorkar, montri sabo, Upomukhyamantri, upomukhyamantri bo khel kwrwi. Tamkhe private company rini. Private company rini kha khe tamkha. September mas ni simi kai borok samung tangna chengkha. Khajani takhurok, mo Khumulwng elaka bo klaio, ani para Sidai Monpur bo klaio. O swkango hothat khe thangwi ano saikha, "Sir, bill check ma khaina khaidi." Nai naimani ani bill o 13,669 taka. Ang tini bo tubjak. Hai, mo bo dini simi sla kha. Sir, mo ekdom 4 mas o. 4 mas ang oro twma engine, ang oro helicopter salok tong. Ang bontwi machine rimani pore mo 13,000 ang kama khlaikha sa kha. Sir, meter je nungmani. Bua kagana hinwi sakha ang suja kok. Engineer sakha thangdi oro bua kagana. Tamo phaisa biya bo. Ang 1.5 bosoro, 1.5 bosoro se ani bill matro 5900 taka. Ar nwng khe 4 maso se, 4 maso se 13,000 taka. Khajani takhurok, tamo khai swprak nokhore, uklokni pocket twi swprak tongkha, nwng khai sai tongo chini sorkar komya. Takhe recharge bai se recharge, recharge. 100 din, 100 takani recharge khai khe nono adha ghonta khe nini aro fuse current kwrwikha. Hello, manager saheb, tamani current phaiya? Sir, nini recharge paikha, pa paikha. ई सेवा अभी नहीं है, hinwi sajak sinai ta. Paikha da. Omo chwng protibad khaimaniya. Gherao ma khainai takhurok. Erpor ni electrical ni joto DM, boni to senior manager omo, prottek office o chwng gherao ma khainai. Jodi omo joto ro saya khai, bini andolon chwng ma khainai. Chini andolon sudu ek side liya takhurok. Jotto jagano chwngno koprom kha. Current to thik moto maliya, nokha somkaino, ayang Poschim Bangalani gang bwng kwrwikha. Bisi siyari kwlai khaino, current voltage kom kwrwikha, chwng khe current nangliya. Yango thangnai de, boni oro khe koita net phai tongma saimaliya, chini khe net no khe phet ma kwrwikha phet. Mo net tang kwrwi hinwi se rok. Yang khe online bai class. Po pori babu, hwnkhe pori o. Ki net kwrwi ble, khe bupha sije ble tamno hinwi. Haram jada seler mula satia. Bo se net kwrwi sajak. Diboni mai se masaliya. Mai mase ne. Tangwi boro nwng pore net kwrwi sai tong, sorkar da net kwrwi ja opoman khai nang. Bo mondolni sodosyo khoroksa. Hwnkhe bo se bwslano sai tongkha. Sorkarno dunam ta khaide. Tamoni hai net kwrwi ni sai tongba, diboni mai mase nwng. Omo twi khlaiwi mo COVID-19 corona virus ni amalo chwngno sorbonas khaikha. Chini chwrairok, chini chwrairok tabuk parai parai thangkha hwnkhe Wansabari ni wansa petuarok thangwi tamo tamo salai pocket o dai rok twi kwlwk kwlwk khe dai kaphai. Bo khe yagra twi rang phak khe pocket o dai rohoro. Tamo hwnmale bithi. A bithi tamo hwnkhe drugs. Kolsa sakani ek sapta thumani hai khe thuya phano thuma hai khe tongman phung. Kwrwi khe ta chaliya nwngliya hwnkhe bai thuna akran kran hai. Tam ramsa babu hwnkhe hwnkhe sori bisi juichaya wngsai tongtiru. Yang le abo sajak. Injection se yago kwrwi khe sai. Abo khe nwng protirod khailiya. Agartala o 12ta porjonto nwng chuak dugan rikha, oro chuak dugan rikha, sara Tripura chuak dugan rikha. Chini borok kisa bisa sidi khlaima khai international se jekhane abono already rikha, abo khai je jati lama kasu boi romoi 10 mas, 6 mas, lakh lakh. Ang sana naio, nesa khai birodhi khaina khai nesa birodhi jotto jaga soman tale nwng khaidi. Chuak khai nesa ya da, chuak khai nesa ya da. Tiprasa elaka khe nwng chuak phali maya. Patni pokhok lang thango. Ar borok khai, tao khai golos hisab si. Sorkar borok lang nai tongo. Mori bagwino khajani takhuk tei bukhuk song. Ei je tabuk, je private company no, je current department je yaphar rimani, obo hai bipodjonok. Norok teibo je elaka hoito manjakya nukjaknai. Jotto elaka tao thang tongo, protibad ma khainai, nangkhe to office gherao ma khainai, bongni somosto engineer no chwng romwi phano ma toninai. Aboni pore ja wngnani wngnani, ja khainani khainani, abo bai romjak phano, Jonogon noni proti ashirbad tongnai khajang takhuk bukhukrok. Kaje chwng mo dabi jotodin porjonto maya sak, dakti dakti election khaiya sak, chini choba choli thangnai. Mo chobano teibo norok kami amchai, nini bazar sobha, somosto elaka teibo kwrak khaina bagwi norokno taisa kobogwi 10,323 ni chakri nobo sothik bhabe taisa kiphilwi pahar oncholo kwbang khe master rinani bagwi, kwtal khe teibo kwbangma master niyok khainani bagwi, Kokborokno teibo kaham khai sudu upgradation ya, college, university ebong school o bo jottono Kokborok niyok khainani bagwi dabi khlai ani kok orono paikha. INPT ayuk lokthung, jottono ayuk lokthung, Tiprasa dopha long live. Hambai.